وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, dir nou, "فاعتبروا يا أولي الأبصار." Tir leson, o bann ki ena lintelizans. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faver lor boukou bann paran ki'nn anvway zot zanfan lekol pou gagn ledikasion akademik e evantielman atraver ledikasion akademik pou zot kapav demin viv enn lavi desan, indepandan, pa bizin fie kiksoz dan lame dimoun. Zot gagn bon plas travay. Me ena boukou bann pwin inportan ki nou bizin esey reflesi lor la. Eski ena bann alternatif pou sa sistem ki Zwif finn etabli dan lemond? Ledikasion, li form parti dan nou din, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn koumans larevelasion par Iqra, nou tou kone. Lir. الذي علم الإنسان ما لم يعلم. Selwi ki finn ansegn let imin kiksoz ki li pa ti kone. الرحمن علم القرآن. علمه البيان. Dan Ar-Rahman, dan Sourat Ar-Rahman, Allah dir, علمه البيان. Finn ansegn li, vedir pou express limem, pou explik limem, pou koze, pou kominike. Me nou pe fer fas a enn sitiasion, frer an Islam, ke nou ena dounia, ki sa se enn mwayin pou ki nou gagn axirat. Dounia, se pa nou lobzektif final. Dounia, se pa nou lobzektif final. Dounia, se enn zouti dan lame insan ki li fer bon izaz pou li gagn axirat. Se pou sa ke Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Sers a servir sa ki Allah finn donn twa dan dounia pou to gagn lodela. Ki vedir enn dimoun, kan li pe aprann letid akademik pou li gagn enn travay, so lobzektif se pa sa travay. So lobzektif se pa li gagn pos travay dan gouvernman, li santi li sekirize. Li santi li demin kan li mor, so madam pou gagn enn pansion. Kan li gagn 60 an, li pou gagn enn pansion, li pou kapav viv trankil. Sa se rezonnman bann dimoun ki pena okenn lobzektif axirat. Lobzektif axirat, se ke letan li presie. Letan li presie e sistem ki bann Zwif finn mete atraver lemond demann a, vedir, ena interogasion, demann a reflesir. Komie tan ki enn dimoun normalman li bizin pou aprann enn langaz? 2 an pou li aprann enn langaz, 2 an li aprann enn langaz, 3 an li aprann de langaz. Komie tan enn dimoun a zero, li pa konn accounting? Li pa kone. Komie tan li bizin pou kapav vinn enn nivo, enn clerk? 2 an, si li aprann full time, gramatin ziska tanto, 2 an, enn accountant la, al demande enn kout, 2 an, 3 an, enn dimoun pou demin, li vinn enn clerk dan laboratwar. Komie tan li bizin aprann chimi e biolozi? Si li pe aprann gramatin ziska tanto, bann kiksoz ki pou servi li dan laboratwar. 2 an, 3 an, komie tan enn dimoun bizin pou li kapav demin li vinn enn pint, enn artis? Alor, li konn trap pinso, premie zour, li bizin pe montre li trap pinso. Apre, komie tan li kapav desinn enn desin? 2 an, 3 an? Me le sistem ki inn met nou ladan pe pran 15 an o minimem, 15 an o minimem dan lavi nou zanfan, pou ki demin, lerla li kapav gagn sertifika, wi, li kapav, li konn franse, angle, li kapav ansegne. Inn konn franse, angle, pa kapav ansegne ankor, azout ankor 10 an ladan. Pou li kapav dir, wi, aster li konn koz angle, franse, li konn lir angle, franse. Aster la, li kapav al vinn enn clerk dan laboratwar. Aster la, li kapav vinn enn clerk kot bann exper kontab pou li kapav fer enn plis enn fer de, apre 15 an. Alor, nou mizilman, le problem avek parol ki, dan lespri sertin dimoun, ridikil, ki enn pedagog li, imam la enn pedagog li pou li koz enn koze parey, me nou, dan enn pei demokrasi, mo gagn drwa koz sa ki mo anvi. Si kiksoz la paret sans, ou pran li. Si kiksoz la paret pa sans, be, ou'nn vinn dan enn plas zordi, imam inn divage, ou deside. Me eski, avek enn sistem, deza an limem, li'nn pran 15 an dan lavi ou zanfan. Dan sa 15 an, li'nn dekonekte lanfan avek so paran. Nou pa pe koz leson lor la, la, hein? Ki normalman pou sa zanfan la, demin, li reysi fer sikse dan so angle, dan so franse, oubien si li pe anvi vinn enn clerk dan laboratwar, li pe anvi vinn enn clerk kot enn exper kontab, azout par desi sa 15 an la, azout dan sa 24 er tan la ankor 2 zer pou pran leson. Dan sa sistem ki Yahoud ek so bann siporter finn etabli, pa zis li finn pran 15 an ou plis dan lavi enn zenn zanfan, dezieman, li finn dekonekte lanfan ek so paran. Parski tou kiksoz, frer an Islam, ena enn rezon pou ki azordi ou trouv ki zanfan e paran pa pe kapav aziste, pa pe kapav, kouma nou dir an angle, get along, pa pe kapav, kouma apel sa, pa pe kapav viv ansam. Ou trouv zanfan pena respe pou paran, pena lamour pou paran. Zanfan kouma misie la inn vinn vie, pe koumans koz por. Kouma papa, mama inn vinn vie, koumans koz por. Kouma papa, mama inn vinn invalid, koumans koz home. Eski li vinn koumsa mem sa? Non, li pa vinn koumsa mem sa. Li vinn bazan lor enn sistem ki'nn dekonekte sa selil familial. Similerman, nou ena enn lot problem ki pena letan pou koze, se kan madam travay. Lamem soz, rezilta la tourn lor la, ariv ver enn mem rezilta, se ke sistem aktiel ledikasion pe exploz lien familial ki konsolid le krwayan dan so din e dan so dounia. Parski lien familial, li tre inportan. Sa se premie problem ki nou pe fer fas azordi, frer an Islam, o nivo ledikasion. Ou pa trouv ou zanfan. Konbien paran travay, so zanfan inn al lekol, li pa'nn trouv li. E kan li'nn rantre apre leson, li pa'nn trouv so paran. Li trouv so paran petet dan 24 er tan, 10, 15 minit. Se sa relasion paran-zanfan ki Islam finn etabli? Se sa paran relasion zanfan? Ou reflesi, ou dir, eski sa ki mo pe koze la, ena matier a reflesi ladan oubien non? Deziem kiksoz, frer an Islam, azordi, ou dan enn sosiete, ena voler, ena violer, ena eskro, ena vander ladrog, ena las, ena ipokrit, ena tout sort kalite, vedir model dan lasosiete. Kot sa zot sorti sa? Kot sa zot sorti? Pourtan, zanfan la, limem ki ou finn pas lame lor so latet, li'nn donn ou de bizou dan ou lazour, ou'nn avoy li lekol, so premie pa ver lekolaz, ver ledikasion. Me, kan li pe vinn adilt, sa 100 zanfan ki rant lekol, sa 1000 zanfan ki pou fer so premie pa ver ledikasion ki'nn etabli so sistem par Yahoud, dan sa 1000 zanfan la mem, ki ladan pou ena voler, pou ena violer, pou ena vander ladrog, pou ena harami, pou ena pou kit larelizion, pou ena pou dezabiy li net, li mars kouma harami lor sime, li mars kouma bann dezobeisan, par lignorans oubien avek enn konesans de koz. Li pa konpran mem seki Islam inn dir konsernan labiyman, oubien li kone ki Lislam inn dir, be, sistem la koumsa, presion sistem la sa, li pe bizin abiy koumsa. Kan li rant lakaz, li met so tchous, me selman kan li al lekol, li met so zip lao so zenou, lamwatie so lazanm. Sistem la koumsa. Alor donk, sa sistem la, kan ou pe avoy ou zanfan, enn ta pe tas dan sa file ki lasosiete li pe vinn kouma nou trouve azordi. Se pa selman lekol ki pe kontribie, me lekol ena enn par inportan pou, vedir, et responsab koripsion boukou bann zenn. Se atraver lekol ki boukou bann zenn pe vinn sa ki nou finn, vedir, nou finn mansione, se atraver enn bon parti, atraver ledikasion ki lekol pe donn zot, ledikasion ki zot bann kamarad lekol pe donn zot, ledikasion ki profeser pe donn zot. Wi, profeser osi, li enn de bann zarm de Shaitan. Ena bon profeser, bon ansegnan, bon educator, ena enn li vinn travay li. Zanfan la vinn enn droge, pa so problem. Zanfan la vinn enn bon dimoun, pa fer li ni fre ni so. Ena sa kategori dimoun ki li donn zis move konsey. Li donn zis move konsey, parski mwa, mo temwin de sa sitiasion la kot ena profeser mousalman, si linn mor, Allah pardonn li, ena profeser mousalman arsel mwa, kit lekol. Kit lekol, ki to pe fer lekol? Al travay. Boom ekonomik la, tou marsan anbilan, al travay, ki to pe fer lekol? Si mwa, mo pe dir ou, savedir ki li vre, mo'nn fer fas a sa sitiasion la, kot ena bann profeser pe ed zanfan pou et koronpi, ed zanfan avek sigaret, ed zanfan avek gandia, ed zanfan al ver lomosekswalite, ed zanfan pou vinn fer rebel alamezon, pou vinn feminis, tousala ena dan lekol. Alor donk, enn paran, la li alaport de sa realite, li pe avoy so zanfan lekol. Avek sa sitiasion ki nou finn mansione la, an bref, sa sitiasion la. Ki nou bizin fer, frer an Islam? Premierman, nou, Allah pa blame, Lislam pa blame, nou, nou sipoze trouv bann solision. Nou sipoze trouv bann solision. Nou sipoze propoz bann solision a, vedir, bann dimoun ki ena lotorite, oubien trouv bann mwayin legal pou trouv bann alternatif. Wi, nou koumans trouv enn alternatif o depar. Inn gagn 15 an lekol islamik. Me le problem, lironi ladan, lekol islamik la, li form parti alinteryer sistem la. Akoz sa ki azordi ou trouv lekol islamik, li pena bel lefe lor enn zanfan. Sa ki benefisie, alhamdulillah, nou pe koz an zeneral. Kan ou pe trouv 1000 zanfan rant dan lekol islamik, ena sort vreman, alhamdulillah, bon zanfan, ki zot benefisie avek boukou bann bon kitsoz ki ena dan lekol islamik. Me an zeneral, ou trouv li pena bel sanzman dan le sans ke lekol islamik la osi, li form parti dan sistem la mem. Karikalam ki Zwif finn etabli, inpoz lor zanfan la mem. Tou kitsoz li parey, pou set rezon ki nou trouv nou dan enn sitiasion parey. Alor donk, nou paran, bann paran bizin asize toudabor bann ki diriz sa kominote la, ki zot invizib, ki zot pa ofisiel. Bizin asize bann dimoun ki ena ledikasion. Pa selman, nou pa bizin selman lekol islamik. Nou bizin enn striktir, nou bizin enn sistem paralel ki nou kapav tir nou zanfan dan sa sime ki al ver, vedir 50-50, li kapav vinn enn bon zanfan, kouma li kapav vinn enn dernie vwayou. Alor donk, bizin ena bann brain, bann servo de la sosiete asize, non pa pou diskite kisannla pou vinn sef, nou maladi trouv ladan nou. Si pou dir diskite asize la, nou get enn kout kouma nou kapav trouv enn solision pou problem ledikasion nou bann zanfan. Premie problem ki pou gagne avek sa kominote ki ena enn kanser dan li la, kisannla pou diriz sa? Kisannla pou vinn sef? Lanvi sef, zordi nou kominote inn vinn parey. Lanvi pou vinn sef. Kifer li? Zalouzi. Kifer li pa mwa? Kifer li pa mwa? Ki li extra spesial dan li? Avek sa bann mantalite la, nou trouv nou an rekil ziska ki nou ena ranplas lakominote kreol ki vinn devan nou. Nou dernie dan lakominote, ou kontan, ou kontan. Parfwa dimoun, non, imam bizin koz tou zafer ki mousalli kontan. Lafwa pase osi, dimoun, mo koz enn realite, non, to'nn denigre tawhid. E bay, mo pe koz laverite, pa enn plas pou fer lizie dou ar dimoun sa. Pa enn plas pou fer kares ou sa. Larealite, se larealite, ou dakor, alhamdulillah, ou pa dakor, bon, jazakallah. Pa enn problem sa. Me nou problem bizin nimero enn, bann dirizan ki kontan vinn dirizan. Parski sa enn maladi extraordiner sa, kontan vinn dirizan. Me omwin, to pe anvi vinn dirizan, fer bann kiksoz, ena boukou pedagog, ena boukou bann dimoun ki ena lexperyans dan ledikasion, ena boukou bann bayer de fon, ena boukou bann edikater ki kapav asiz ansam, met latet ansam, avoka vinn ansam, trouv bann sistem alternatif pou ki sa zanfan la, li pa gaspiy 15 an. Li pa gaspiy 15 an dan so letan pou ki li kapav demin debout lor so prop lipie. Kifer bizin 15 an? Kifer pa 5 an? Kifer pa 5 an? Kifer bizin 15 an? Eski dan 5 an nou pa kapav achieve sa? Me eseye asize, gete, trouv bann solision. Alor sa se premie problem ki nou pe fer fas, frer an Islam, e so danze. Deziem problem, bann paran ki pe anvway zot zanfan lekol. Vreman, li fer tris. Li fer tris kan enn dimoun li dekonekte avek larealite. Alhamdulillah, dan madrasa, petet kote garson osi ena bann bon nouvel, me alhamdulillah, kote fi, Quran, madrasa Quran, ki zanfan kan bann lezot pe al pran leson ziska aswar. Nou bann ti ser, nou bann ti zanfan, zot vinn madrasa toulezour, depi asar ziska esha. Savedir, leson brile, pa kapav pran leson, pa kapav, zot vini, zot fer zot zefor. Zot pe konpoz sinkiem, ena pe konpoz sinkiem, siziem ansam, ena pe konpoz doub. Allah subhanahu wa ta'ala rekonfirm sa ki toultan nou pe dir. Baytoun Nour, pa premie fwa inn ariv sa, savedir sa bonn nouvel, ki tou sa set, wit zanfan, wit tipti tifi, ki pa ena leson, ki finn vinn aprann Quran, tou le wit inn tir kat inite, kat a sink inite. Enn partou oubien enn a plis, a plis, a plis. Sa se faver Allah subhanahu wa ta'ala pou montre nou, frer an Islam, ki Quran ena barakat lor nou lespri. Quran fer barakat lor nou, lor nou lespri, lor nou lintelizans. Ena rantre, ti gagn tre abriti, rantre, gagn tre strese. Me alhamdulillah, Quran li stabilize. Kan nou pe koze, nou pa pe koz manti, frer. Ena zanfan so inn rantre, vedir trouble. Pa pe kone kouma pou koze, pa sosialize, pa kapav lir. Me Quran li stabiliz enn dimoun, parski se kalam Allah, parol de ou Kreater. Alor sa bann zanfan la inn gagn sink inite, kat inite avek zot Quran, 15 sipara, 10 sipara, dan laplas zot al pran leson, dan plas zot inn al met tawakkoul, bizin leson pou kapav tir kat inite, zot finn resi par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Me koumsa, ena boukou plas ki bann paran, zot zanfan inn tir bon rezilta, me kot la, li kre enn sagrin kot bann paran pa konpran, vedir danze kan zanfan pe sort andeor. Ou zanfan inn gagn sink inite, ou zanfan inn gagn kat inite, frer an Islam. Ou bizin, malgre sa ki ou pena alternatif, ou zanfan bizin al lekol. Pa kapav rant dan lakaz, malerezman. Ou pena enn sistem, bizin ale. Me ou bizin konn swazir ki lekol pe avoy tifi, ki lekol pe avoy garson. Pa akoz ki ou kamarad, ou vwazin, mo tifi pe al Colin Munroe. Be, pran mo tifi al Colin Munroe, ou kone ki apel Colin Munroe, kolez Colin Munroe. Li sagrinn nou, li fer nou sagrin kan nou tann bann mousalman ki li pa kone mem ki lekol ki kapav met so zanfan. Se sa leta lakominote. Ou zanfan inn gagn kat inite, eski sa enn lekol ou pou avoy li sa? Eski sa enn lekol? Nou pa pe denigre lekol. Me sak lekol ena so problem. Ena so problem, sak lekol so problem diferan. E sak lekol so problem dan so lanvergir. Me nou tou kone ki kolez Colin Munroe, problem la, ena boukou problem grav, sirtou pou bann tifi dan kolez Colin Munroe. Me twa mousalman, to pran to zanfan, to ferm to lizie avek konfians, to vwazin dir twa Colin Munroe, to pran tifi kat inite, kat a plis, premie dan Lil Moris, to pran sa, to met sa dan Colin Munroe. Pi demin ki li pou sorti bay? Ki kalite tifi li pou sorti? Pou sort loreat? Li pou sorti enn bon tifi? Allah subhanahu wa ta'ala ki gid dimoun, me selman nou, nou pe koz dan larealite. Ou met enn zanfan koumsa dan enn klas ki tou inn fel siziem. Ou met dan enn klas ki tou inn tir 25 inite, li tousel ena kat a plis, ki li pou vini? Li pou vinn loreat? Li pou vinn bon dimoun? Alor, bann paran bizin fer atansion. Bann paran ki zot garson inn tir bon rezilta, bann paran ki zot tifi inn tir bon rezilta, nou pena lezot opsion, me omwin al gete ki lekol ki ou kapav ena enn sirveyans, ki ou kapav protez ou zanfan, ki ou kapav ena enn regar lor saki lekol pe fer alinteryer, ki ena konbien mousalman ena dan sa lekol, eski gagn met jilbab, hijab, eski kapav al lekol koumsa, eski ena din, eski montre arab, eski montre Islamic Studies, kantite zelev ki pe al aprann, ou devwar, pa zis kouma ou fer, kouma toultan fer, hein, oustad, mo kit li dan ou lame, pran laser, donn mwa lezo. Bel dialog sa bann paran dir. Anfin, ki li pe dir? Hein, pou mwa, mo desann mo responsabilite, pran sa, demin li vinn enn bon dimoun, mwa, mo gagn rol, demin li vinn enn vwayou, twa, mo blam twa. Sa se paran zot mantalite. Arete ar sa, pran ou responsabilite pou ki sa zanfan la, zot kapav koumans zot premie pa e zot terminn zot lekol, zot an sin e sof, an enn sel morso, zot pa finn desire an miet. Alor sa, se enn kiksoz ki tre inportan. Enn trwaziem pwin, frer an Islam, enn mesaz a bann ki pe etidie. Eskiz mwa, enn mesaz a bann ki pe ansegne. Alor, lansegnman, se enn amanet sa. Lansegnman, se enn amanet. Ou pe ansegn matematik, ou pe ansegn arabik, ou pe ansegn din, amanet, parski ou pe donn sa ti mousalman bann zouti dan so lavi pou demin li kapav protez li kont bann problem de lasosiete, pou li kapav viv enn lavi desan. Alor, fodre nou sanz nou mantalite. Pa tou profeser ki profeser. Li kapav dan lekol islamik, li kapav dan lekol sekiler, pe inport ki lekol. Pa tou profeser ki profeser. E pa tou profeser ki finn fer pou vinn profeser. Alor donk, bizin pran konsiderasion. Bann paran, bann responsab lekol, bizin kapav evalie bann profeser, bizin kapav pran kont, eski zot pe fer zot travay amanet, ena pe vinn plis zariko dan lekol, ena pe vinn fer biznes dan lekol, ena finn met enn gro kalkil lor tablo ki pou kout 30 minit pou li kapav asize, li dormi. Sa bann kiksoz la, trouv sa sirtou dan bann lekol kot profeser mousalman. Sa ki vilin ladan. Profeser mousalman, ena li rant dan lekol. Tou sa ki mo pe dir ou, se bann fe, ena li rant dan lekol. Li pa anvi travay profeser arab. Ki li pou al reponn devan Allah subhanahu wa ta'ala? Profeser arab, li pa anvi travay. Ki li fer sa profeser arab? Li vinn fer zanfan per. Ki to pou gagne ek arab? Arab bien difisil. Parski ki fer? Si gagn profeser, si gagn zelev, li pou bizin travay. Lanplas li ena sink klas, li pou ena wit klas. Lanplas li bizin travay 35 period, li ava travay 20 period si pena zelev. Alor ki li fer? Li dekouraz zanfan, mousalman sa. Profeser mousalman, profeser arab. Li anpes zanfan aprann pou ki li asize loze, pou so larzan vinn haram dan so lekor. Alor donk, bann frer mousalman, amanet Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou enn de bann pli travay, pli nob travay Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ansegn labonn parol, ansegn bon kiksoz. Ou pe ansegn din, ou pe ansegn matematik, angle, franse. Ou lintansion se ke si ou pe fer sa pou ki sa zanfan la demin, li kapav vinn enn bon dimoun, atraver sa li kapav gagn so larzan halal, ou vinn dan ibadat Allah. Allah fer ou bann letan vinn ibadat. Alor, koman se fet-il ki nou gagn bann mousalman avek sa kalite mantalite, dekouraz zanfan, anbet zanfan, inflians negativman bann zanfan pou ki zot pa aprann, pou ki li, li gagn trankilite, pou li loze dan lekol? Alor donk, nou, nou bizin fer dwa ki sa bann frer la, pans Allah, demin to pou al rakit to kont kot Allah, konsernan to larzan, kot to'nn gagne, kouma to'nn depans sa larzan. Konsernan to letan, innal insana lafi khusr, insan li dan khasarat, illa alladhina amanu, exsepte bann ki ena iman, wa amilus salihat, finn fer bann bon aksion, wa tawasaw bil haqq, ki zot finn konsey enn a lot laverite, zot pa finn anbet zanfan, wa tawasaw bis sabr, e zot finn pran pasians, zot finn konsey lapasians, se sa ki pou fer nou fer sikse dan dounia e dan axirat, frer e ser an Islam. Alor, li inportan. Me dernie kiksoz ki nou pou koze konsernan ledikasion azordi, frer an Islam, ledikasion akademik, malgre ki nou dir sistem la, nou pena enn alternatif, li pa kapav o detriman din Allah, ledikasion islamik. Li pa kapav enn zanfan akoz al lekol, li pa konn fer namaz, li pa konn fer rousel, li pa konn fer wazou, li napa konn lir Koran, li pena okenn soura dan so leker. Kouma kapav enn mousalman, me selman li dan leta parey? Paran bizin fer atansion, Parski ou pou et kestione le jour du Qiyama. Ou pou et kestione le jour du Qiyama, frer an Islam, si ou finn galoup deryer dounia pou zanfan, ou fini brile, ou pre pou mor. Ou vinn enn move model pou sa zanfan la, ou fer li vinn parey kouma ou. Fer kouma bann ansien droger. Bann ansien droger. Nou, nou konn bann ansien droger. Li trouv ou fim sigaret, ou gagn de kalot, ou tom dan kwin lari. Li droger li, me se pa pou dakor to fim sigaret. Li enn vwayou, nek koz enn koze grosie to gete. Bann dimoun ki viv ar nou dan Plaine Verte kone sa bann, sa letan. Vinn sa kalite dimoun ki ena dignite. To'nn bril twa, to fer to zanfan osi vinn parey kouma twa, ni rousel to pa konn fer, ni wazou to pa konn fer, ni enn paz Koran to pa konn lir, me to pa donn lasans to zanfan azordi, to ti zanfan azordi ki ena tout sort kalite, fasilite pou aprann din, to les li dan leta parey. Akoz, non, demin mo rev ki li pou vinn enn inzenier. Me pa enn problem sa. Alor, nou trouve ki pena okenn clash ant ledikasion akademik avek Koran, avek din. Okontrer, Allah met barakat dan sa zanfan la, ki li kapav, atraver sa ledikasion din la, sa ed li pou so ledikasion akademik, sa ed li pou viv enn lavi prop dan kolez, deryer ou ledo, ki li pe bwar, ki li pe fime, ki li pe trafike, parski sa lekol la, kouma nou dir, ki enn lizinn pou fer tout sort kalite dimoun sorti, bon dimoun e move dimoun. Alor donk, nou pas sa mesaz la, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, fer rapel, parski rapel li profit bann ki ena iman. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. 12em mwa de lane, e nou kone dan 12em mwa de lane, ena enn mwa anplis ki apel 13em mwa. Alor, sa 13em mwa la, Allah subhanahu wa ta'ala fer faver lor bann dimoun ki zot finn gagn lasans pou gagn 13em mwa dan zot lapey. Pa bliye Allah subhanahu wa ta'ala. Pa bliye din Allah subhanahu wa ta'ala. Pa bliye nou bann frer, nou bann ser mouselman. Nou 13em mwa, e osi se mwa kot la ou bizin tir ou bann lintere lor kont. Wi, nou kone ou ena milion lor kont. Personn pa kone, ou kone ou, komie kas ou ena lor kont. Alor donk, ena larzan lintere, ena 13em mwa. Nou bizin, frer an Islam, demin, toultan dimoun ti donn enn lexanp. Kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Prepar pou lennmi, pou kapav fer fas lennmi, kiksoz ki ou ena dan ou lame, ou pena nanye, ou ena zis ou lame, servi ou lame, ou ena enn baton, servi ou baton. Me montre Allah ki ou pe fer zefor. Parey koumsa mem, ou pa pou kapav sanz lemond. Ou pa pou kapav soulaz lapenn de tou bann dimoun mizer. Ou pa pou kapav, vedir aneanti tou problem de lasosiete, me selman fer ou saki ou kapav fer. Parski anfet, Allah ki fer leres, Allah ki fer tou. Allah anvi zis ou fer enn senn ou pou ki li rekonpans ou. Dan ou larzan, fer enn zefor pou Allah subhanahu wa ta'ala. Fer enn zefor pou din Allah. Ena boukou bann travay. E la, nou pa dir ki nou bizin pa avoy nou larzan deor. Nou pa dir bizin pa avoy larzan deor. Frer an Islam, fodre nou tir nou ego enn kote. Fodre nou pa get sa dimoun ki pe fer sa travay. Tir ego enn kote. Tir nou problem personel enn kote. Alor, si nou pe avoy tou nou larzan deor, be dan Moris, kisannla benefisie? Sa bann mousalman dan Moris avek tou zot problem. Sa zanfan mousalman ki li, li mizer, li pena soulie pou al lekol. Be li, kouma li gagn soulie, hein? Kouma li gagn iniform, hein? Kouma li kapav gagn so bann kiksoz, so bann zouti ki li bizin dan so lekol, so bann kreyon, plim, et cetera? Kouma li fer, hein? Kouma li kapav pran leson anplis pou li kapav tini avek sa bann elit? Kouma li kapav pou so deplasman, pou so ti manze lekol? Ou kone, ena dimoun al lekol fin, pena manze. Zanfan, 6 an, 7 an, li pena manze. Misie, madam, pena larzan. Inn avoy li lekol, li res san manze ziska 2 er. Dan lekol, vedir primer. Dan lekol primer, lekol islamik, zanfan res san manze parski fami, mama, papa pena larzan. Li res san manze. E ena si li kapav, li demann ek so kamarad, li gagn bout dipin. Abe, kouma ariv enn sitiasion parey? Ena dimoun, li pe bizin galoup lot plas pou li gagn larzan. Ena dimoun pe bizin magouy par isi. Boukou problem dan lasosiete, parski enn de bann rezon, se ke nou larzan pe tro al andeor. Get devan ou laport, meyer sadaqa se depi sa ki pli pros ar ou. Pran ou larzan, donn inpe bann dimoun ki dan lebezwin, pou zot ledikasion, pou pey zot leson, pou finans zot, vedir, pou fer zot bann depans skoler, zot liv, zot iniform, pou kapav fasilit zot pou aste enn computer pou zot, inn fini rant dan kolez, Form 4, li pe fer design, nanye li pena dan so lakaz. Me kot li pou al gagn sa, li? So paran pe travay lakaz dimoun, pe gagn 100 roupi avek 1000 roupi maltrete. Kouma li pou kapav aste enn laptop pou li? Kouma li pou kapav aste enn computer pou li? Li bizin transpor pou li al leson. Li bizin marse 1 er-d-tan pou li retourne, 1 er-d-tan, parski li res lao montagn. Me kouma li pou bizin fer? Bizin ti transpor pou li. Koumsa, ena boukou bann sitiasion, frer an Islam. Alor donk, pa pran ou larzan zis devide andeor, parski enn problem, deziem, pa kone kot ou larzan pe ale. Wi, pe vann rev ar ou, pe met zoli zoli foto, sa ki apel advertisement sa. Vedir ou pe inflians ou par foto. Pa vedir ki tou fos, me selman, eski vre, tou kiksoz vre? Sa ena la mo garanti non. Tou kiksoz sa ki ou pe trouve la vre, manti sa ena la. Me eski ena kiksoz ladan vre? Petet ena kiksoz vre. Alor donk, inpe ou larzan depans, si ou ena kapasite, ou kone kouma pou depans larzan lor mousalman ki mizer, depanse. Sinon, rod bann dimoun ki ena lexperyans, ki ou pena dout lor li, si ou ena dout, pa donn li. Ou drwa sa. Si ou ena dout lor enn dimoun, na pa donn li. Me pa donn li pou ou ena dout lor li, sa ena la pa fer. Donn li si ou pena dout, les li fer ou depans. Alor donk, sa li inportan. Mo donn ou enn lexanp, mo donn ou enn lexanp. Allah ki realiz tou kiksoz. Me selman, zis enn lexanp pou montre ou. Sa pa vedir ki kan dimoun pa pe kontribie, travay Allah pa pou fer, hein. Me zis mo donn ou lexanp pou montre kan tou pe pran larzan pe anvay deor. Pe mont madrasa deor. Pe mont Darul Uloum deor. Pe mont lekol deor. Dan tou pei mousalman pe pran larzan pou mont madrasa atraver lemond, pou mont Darul Uloum atraver lemond, pou fer tou zafer atraver lemond. Me selman dan Moris, enn proze inn fini travers 1 an. Enn proze inn travers 1 an pou fer enn lekol de formasion. Enn lekol ek so masjid, enn lekol de formasion. Ki ladan ou zanfan, ou tifi, ou garson pou aprann Koran, pou aprann letid akademik, ou bann madam ki pa'nn al lekol oubien terminn Form 3 pou fer zot rekapav, re-upgrade zot. Zoli, zoli proze. Komie inn gagne depi 1 an? Koze, ou tann mousalman koze, kouma dan kreol dir, zes touy konesans. Tann zot koze sa. Me selman ziska zordi, apre 1 an, 700 000 roupi. Me 700 000 roupi, proze la mem 10 milion, kot pou gagne? Me ki'nn arive? Swa ki li pa kontan dimoun la, swa ki li zalou dimoun la, swa ki pa kone ki problem ena dan so latet, me kan nou pou sorti dan enn sitiasion parey? Kan nou pou sorti dan enn sitiasion parey avek nou mantalite, nou pe pran tou, nou pe zet deor, oubien mo pa kontan so figir, oubien mo pa kontan li, oubien mo zalou li, me finalman, frer an Islam, enn Darul Uloum striktire, profesionel, ziska ler nou pa ankor kapav, parski mousalman la, li gagn li, li pran tou, li pou avoy deor li. Me frer an Islam, kan nou pou kapav bouze ver enn kiksoz konkre? Ena boukou proze ki bizin fer, me selman bizin sipor. Me selman sa sipor la, nou refer zot, nou donn zot bonn nouvel, Allah pa bizin mwa, pa bizin ou. Si Allah subhanahu wa ta'ala ti bizin nou, ti pou enn problem. Me Allah pa bizin sa madrasa la. Allah pa bizin ou larzan. Allah pa bizin selwi ki pe fer sa zefor la. Allah pou fer so travay marse. Me selman, li ti pou dan nou lintere ki nou, nou gagn traka lasosiete mousalman dan Moris, nou gagn traka nou bann zanfan, ki petet sa blok ki to pe mete la, kapav sanz lavi boukou zanfan. Sa madrasa, Baitul Nour, garson oubien fi, komie zanfan ti kapav tom dan ladrog? Komie zanfan ti kapav lor semin? Komie zanfan ti kapav dan move kiksoz? Me Allah subhanahu wa ta'ala inn fer travay la marse. Inn bizin ou kas? Zame inn bizin ou kas. Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin, me selman pou noumem. Kan ou pe fer enn bon aksion, se pou oumem. Kan ou pe depanse, se pou oumem. Se pou bann zanfan, se pou bann ti zanfan. Me ou bizin deside ou, ant ou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, frer an Islam, sirtou kote lintere, selwi ki pou tir zot lintere, zot kapav remet zot larzan a mwa oubien a prezidan Masjid Beit Noor Bhai Malik. Inshallah, nou pou servi sa pou bann travay ki pe bizin fer kote twalet dan Vale Pito, dan Crownland, e bann lezot travay dan sa nivo la. Alor donk, zot kapav kontakte nou. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.